Hello everyone, kumríksudung appíng réngamém. Odokké silo ngolukké dung Satjonia uyu. Odokké kapé kapé ngolukké Satjonia uyudém mokaji kaatoka nolu. Édé satjon bhokot dok ngolu modak uyudém, édé satjonko bhokotdé kaatoka nolu. গছৰ ওপৰত আমাৰ লক্ষ্যবাদী, এয়া ওপৰত দেখিছে, ডিমুৰ পাত ছিঙিছে। Uyudok légapé dekko anné oyingém lagidak, émpila ngolu dekko anné oyingém lalpongka. Ngoluk Mising uyudo émpéi kindak, duibidko oying kadak, etangko bhaji. Anné dok etangko bhajiko bonaidak, etangko pere doying bonaidak. Émpila dekko anné lagidak, égako baye tu, ég adorko baye, émpila dekko anné lagidak, takuk, tajik, takpang, bombe sombe dekko lagidak. Supak ngolu sé oko amíngéné, takuk. Tajik, sé tajik amíngé, tajik ém takdung. Ombe odokké dubo ajjoko, odokké debona. Ngoluk Misingé anné oying domanamé kama, oko oko annémé dolaksong. Domanam anné kamang sagoli démpé démípé ngolu sindeng anném dodak. Doppodak égadin lodo dokupé mílo. Kangkanpé jararung sé amíng sé. Ngolukké sé apongém kallík dubong uyudok légapé. Prothompé démpé balík podubona. Odokké ngolukké mibu abu ané sin gangkabong kaatok, édé mibu abu bí, odokké édé mibu ané bí. Poru apong sin billen kabong kaatoka, édé kapé kangkanopé billa duje. Édé lake dok légapé adiné, édémpé kangkanopé paget garam malíkda. Odokké apiné sin aikabong, odokké édé kaatoka koldil, anné oying. Appíng dé ready ém dubona. Odokké édé pere doyingém kédubong, odokké édé kaatoka khorikado sin adinom feeling na mata kaato. Ngolukké Mising uyu tu donamébong. Odokké ngolu Donyi Polo palondak, Donyi Polo kaatoka dé, Donyi Polo ngolu kumdak. Odokké dé satjon bhokot dé gípíngém dubong. Kumgé pagél aikabong, odokké supak ngolukké donamém bhagém dubong, bhage bhage. Dé ka:toka ngoluké lake dé, ríkko adíném bidak je ka:to, édémpé ngoluké lake émna adíném bidak, oké dé apongé. Ko doyéné dola dongablama ka:toka. Supak doníma, kintu jetia niki adín ongokkosin kamai nénggaran odo aipé donídakku. Silok video do éddo abong, jodi aipé mada like bilang, comment bilang, aru subscribe bilang. So bye bye.